Цӕгат Ирыстоны схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы кадджын донорты. Риуылдаргӕ нысӕнттӕ ӕмӕ донорты ӕвдисӕндартӕ райстой туджы республикон станцӕйы. Хӕрзиуджыты аккаг систы 12 адӕймаджы. Санитарон-эпидемиологон уавӕры тыххӕй станцӕмӕ сӕ лӕвӕрттӕ райсынмӕ ӕрбацыдысты ӕрмӕст фондзӕй. Алчидӕр сӕ туг радта 40 хаттӕй фылдӕр. Донорты змӕлдмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл хорзӕхгонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы директор Реуазты Таймураз дӕр. Туджы станцӕйы кусджытӕ арфӕ ракодтой, адӕймаджы ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы донортӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, донор уӕвын у барвӕндон хъуыддаг. Уӕвгӕ, ахӕм хъуыды кӕмӕ разына, уымӕн спайдагӕнӕн уыдзӕн социалон льготӕтӕй дӕр. Адӕймаджы цард цӕуы тугӕй. Афтӕ куы фӕзӕгъӕн, алцыдӕр хорз вӕййы, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, хорз туг у, фӕлӕ ӕви ӕвзӕр туг у. Мӕнӕ абон чи ӕрбамбылдис адӕм, уыдон бирӕ хатт радтой сӕ туг, ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, алы литр дӕр, литртӕй куы зонӕм иронау нӕ, уӕд цас адӕм ӕрвӕзӕн кодтой уӕззау низӕй. Мӕ фылдӕр та, зӕгъын, бузныг, мӕнӕ абон кӕй сӕмбырд, мах кӕй сӕмбырд кодтой, уый, мӕнӕ уынаффӕтӕ ракодтой, фӕлӕ цард дарддӕр цӕуы, ӕмӕ ацы рӕстӕг чи у, нӕ кӕрӕдзи куыд хъахъхъӕнӕм, фыццаджы Хуыцаумӕ ахӕм арфӕ.